Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagkain tayong ayda nga napoluan trabaho. Dear Manong Nemi, nakiktutak Manong Nemi idi makitak. Nagasla, nagbingi nakalukat ti gate iti balay ko. Nalipatak nga ta? Nga tinulba ka ni tay? Itay bigat? San ba dito kunak? Iso nga saan nga nasken pa Manong Nemi nga inalat ti tulbek tap numalukatak ti gate. Inturong ko lang tan Manong ti duwang bulong na. Tap no makastrek ti kotsek tap no may serek ko iti uneg. Ini may garahe kon ti kotse sinubliak ti gate Manong Nemi tap no irekep ko. Ikandadok man langin. Nalipatak siguro magpeso. Yung, saan ko nalipatan? Sino, mabalin nga mangilokhat? Naganadak lang Manong. Ang mga noon ta nakastrek, iti uneg ti balay ko. Balasang hakpay lang amin nga maadan bukod ko nga napintas nga balay. Bale, independent akon Manong Nemi. Nabayagan sana akong mang namnama kalagi di parents ko kabuta manipod idi addan na pintas nga trabaho. May saak Manong Nemi nga interior designer iti may sa nga dakkel a kumpanya. Dakkel ti sweldo kahit man nagsurusura tanayon na kang paspasya nga mapan mang bisita Manong Nemi dagiti sangat ti negosyo ken mapahan kadagiti pipintas nga lugar tapno nga ag maadanak ti kabarbarong idea seknan kadagiti interior decoration. Manong Nemi idi alak ko man ti tulbek ti main door ti balay ko. Nakigtutak. Nagbingi nakalukat. Delikado reto ya. At ka din nakastrek gaman nanakaw. Itunek ti balay ko. Linoktak ti bag ko Manong Nemi. Insaganak nga pinatpetan ti putan ti lisensyado nga paltug ko. Mesa nga babae Manong Nemi nga mawangkas iti kaadda iti protection. Adamat lisensyado nga paltug ko. Adangatan ng serrek ti balay ko. Inaradan dagiti napapatay nga halikaman. Dagiti alakas. Imbag ta nakabangko dagiti kwartak Manong. Idurong ko nga ilokat Manong Nemi tiri daw bigla nga nagsilaw iti uneg kalpasan na kita kinantaan dagiti Happy birthday to you. Ni mama, ni papa, dagiti upat nga kakapsat ko agraman asawa kananak da. Agraman matinod sino pa dagiti kakadwada. Nga ni mama Manong Nemi tinakaigam ti cake
birthday cake nga nakasaganan ti kandela nga sinjanda. Happy birthday! Happy birthday, ate! Happy birthday, anak! Happy birthday, auntie! Happy birthday, ipag! Birthday ko ita? Sapo, dito nga kinabisim ti trabaho, iha. Pati birthday mo kat nalipata mon. Mama, o sige, sinja akong ti kandela, eta, and make a wish. Ano ti wish mo? Ken mano ka din tawon mo. Ay da iha. Mano ka din tawon ko, mama. Nag-aasawa amin ng digiti kakabsat mo ket sikat inauna sikat ti awang pay asawa na no pay addan bukod mo nga balay. Kaslasan na kami mo na kayat kini papang mo ken digiti kakabsat mo. Imun una ka pa nga nagbalay ngem digiti kakabsat mo ngem awo mo ti asawam. Nagbalinsaman kami ng asawam ti trabahom. 39 kun, mama. Kitnuin. Awan pa'y nobyom. Nagkanobyo ok idi. Orila talo. Ngayon sanda nga nanusan ti. Gabutan na patpatik ti trabaho. Ngayon tinubyom. Iso nga. Insi na nakadig ti boyfriend mo. Tanapat patik ti trabaho ngayon suda. Iha. Panawen matensag ba'y nga maladaw ti amin. Dahil malanag ko na nga ti trabaho kisot asawa. Tanaragsak ka kadi? Tikas to yung biyag mo? Ore man magaburan ka mo pagulos mo digiti kwarta. Naumat asawam. Awan anak mo. So, make a wish. Ano yung tinamnamayin nga wish ko? Maatan kanto kumanti asawa. Nga naman kang kanayon ming idaw-dawat kinipapang mo. Kaya hindi gini kakabsat mo. O sige. Ito nga rin wish ko. Sabi ko, tamadanak tumatan ti asawa. Kanay dyan laingin nga pa nagsarita ni mama manong name ken di pa nang sungbat ko ka nagidibagbagan. Nayam amukon ti bagkik kada kayo manong. Siyak tinauna kada kami nga limang kakapsat. Awan ti sabali nga naramit ko idi agbasbasak no tinang ipasnek tinagbasa. Adumat idi dagiti agar-aram kanyak manong naming im priority ti panagbasak. Iso nga na iti nakaredwara kon manong name iti kayat ko nga kurso nang runa iti panagpasyar ko tinadumado mga paset iti Pilipinas ken iti abroad manong name ket kas iti nak in turpos besa nga interior designer manong name ket idita makursonadaan dari iti design ko manong naming ket syempre adamat na nangalakan niya ka kumpanya tapno siya at talaga ti ito tingan nga interior designer kada iti kontrata nga building, hotel, restaurant kanda dumapay nga napipintas nga pasdek, negosyo man uno anyaman dita, balay man, residensya interior designer may saak manong naming napintas iti pa nag-design ko. Nawan iti sa baling naramid ko no di nagtrabaho. Nagurnong. Kas na ko nagitay man nung name nga nadaanak ti talong boyfriend. Ngayam saan da nga nakauray. Saan da nga nakaanos. Tano adda boyfriend ko, umawag da, awis da di date, dinner date, lunch date. Ngayam may araramat kalita nga panangawis da kanya. Nga adda mapangko kamit nga ka-transact. Nga kareta nga ibagbagada nga may panag-date mi kita adamat na iranrana nga schedule ko. Iso nga kunada kanyak manong naming nga awan tinapateg kanyak no trabaho. Adamat ka dirason tapno isinanak digiti boyfriend ko manong. Agang ganatanon ko ti kastoy. 39. Nagkaasawa digiti kakabsat ko manong naming tayo di adana ko niti bukod nga balay nga siyak tinang design. Nga nakadadot mang daydayo man name iti pintas ti uneg ti balay ko ken iti ruwar. Adamat na nagdi awat ko nga invitation, wedding invitation, manipot ka na ti ading ko.
aging ka na nga nagkasardami na sa kapamilya nga adun di kiti ka anak kak manong. Nalipatak pa yun di birthday ko. Birthday ko kayo sa tayo tangal daw. Yung may dak sinurpresa, di kiti naganak kanyak, kat siyempre isulot ng isagana, kalpasan nga na po na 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 puyutak di kandela kat nagwisak, di na? Yung nagyan min tinangan, kalpasan nga kinantaan da, kinuronaan da, nangan kamin, daman di kiti giinom. Ma, yes, iya. Thank you. For what? Dito na yung napindas ang sagana. Ay, apo, amuming, pati birthday mo ihakit malipatam. Kasi lito na minsan mo na nagkatawin. So nga, plinano mi dito, ikinipapang mo, kinikapsat mo, tapos surpresanta ka. Kasi nung ka nakastrict kayo dito balay. Nalipatam ka din nga nang tid ka kanyak di duplicate, di tulbat. Kanosan mo masango, kadadakit tiya sa baling syudad, kat makalawas nga sang kang sumangpet, ibilin mo kanyak nga salsarong karak ti balay mo, tapno dalusa, baka sumrek ti tapok. O rin nakarikaplatagit, ti tapok ka talaga nga sumrek. Iso nga umay ko na ko pampunasan, iso nga datulbek ko. Kung nakalaro natin nakastrikan ko mananakaw. Kumusta? Nagkapo maya. Nagkapo kita may isang conference. Adan to i-schedule ta para iti blind date. Manen ma, manen talaga nga manen. Saan ka nga sardengan? Kulitan ka, kulitan iha. Masapul nga magsapulak, iti lalaking iretok ka. No saan mong masango ti agsapol? Ni mamamot, tapi ko mong siyak ti agsapol, kababae kinatao. Okay. No awan ti panahon mo mang-entertain, kalagitay agad-admire ka, nga digit agkrusonada ka, siyak ti sumapul ti lalaki. Nga iretok ka. Makapasang ata mama. Susapoy. No saan mga nakapasa digit na tuma, anya tamok, baka makapasaitan dito yung iretok ka. Pinatgak ni mama manong name naka-schedule ti pa nagkita mi ti lalaki nga ireto na kanya. Dinescribe na. Imbaga na ti oras ken no anya nga restaurant ti pagmitan mi. Manong name pinagustok ni mama. Kantangin, 39 tawon ko, napagiging nga saan ko na ka, kahit kumit agbaling nga misis, kahit kumit agkaanak, kahit kumit ada kain narakop na, ada kain nagik na, kinapudno naman ang nemigit virgin at pailain. Umapapalakmat no kakarigid agis istorya no kasanot, ragsak ti adan iti asawa, no kasanot ragsak iti makipag-naig, makipag-love making. Iti sumuray ka kiti restaurant, manong nemi iti direksyon di kiti matak, iso ti naitad kanyak. No sa dinut pa kang kakitaak, iti daita nga lalaki. At dan manong. No andyan ni imbaga ni mama, na description na iso. Napawawak. Wow. Guwapo. Hindi makasadagak. Tim Magdar. Aida? Yes. Indiyan at nakulap naman nung sa nimbaga tinagan na. I'm Arman. Nagrahip ti nakulap mi kini Arman manunemi sakam nagtugaw. Ngajak pala na isi na naging matakkan ko ana. Adalangana. Ngam tilangana manunemi kat ubing ngam ti siyak. Alangan met. Sabagay awang petin reto ni mama manunemi kanyak nga inaw na ngam siyak. If you don't mind, muna tao mo na naman. 32. Amok inaw na ka. Diti 7 years.
Ah, nag-order akon. Sabi ko man tama gusto ni kiti order ko. Kaya nag-order kiti champagne. You want drink champagne? Yeah. Why not? Kanak man. So, sana nga naskan pa ngayam amok ti bagiken ka. Ta syempre, imbaga amin-aminan ni mamaken ka. Yeah. Ngayam ti sana nga na ibaga. No sinuan. Iso nga naskan ngayam amok ti bagiken ka. May mesak nga anak ni mama. Madama ka basbasa. Kailangan. Medicine. Nakaturo po sa nito 4 years course. Ngayon, kahit ko laon ito, nagbaling nga doktor. Doktor nga nakasaga nga agserbi, kada ginanas ka na pagserbihan. Doktor ti, kahit ko pili nga profesyon. Gabat na single mami, ni mami, inkargadak ti, timulong kang kuha na, being working student. Awan ti sa baling na namin kung hindi nagtrabaho, nagbasa. Nagbasbasa kita di medicine. So lang na medyo marigata na ka. Nakasalda pa hindi ti balay mi. Tapos nung laing ada pagbasak. Kasi nung arod nga makapagbasak, marigatan kayo met. Basta namin nagtihamin na pumuspusan. Kahit ko tagbaling na doktor. Dadan ko digit order. Muna ti arak kan di pulutan. Manong nimi mariknak nga nalagaan tiriknak kani Arman. Ada nga min kayat ko manong nimi dirikasto ti klase nga tao. Hard worker. Nga aramidan na ti amin na kapamuspusan tapno laing mamit na ken magunod na ti balaki. Kas kanya. Awan ti sabali naramit ko na di nanggunod ti rapap ko. Kahit kapote patpateg ko ti trabaho. Napatpategan ti trabaho. Ngayon iti asin naman dita. Ngayon pagpatinggan ti amin. Adumat ti turnong ko. Habi ka din nga saan nga. Tiyak matsanguan ti may panggabit ti puso. Kas pagarigan, di ba? Kaya nukit kita na Arman, mananay ititigtignay na, panagsasauna, iti kinaprangka na, ti kaawan ti nyaman nga ilimlimad na, kapot tapat check nga awan ti ilimlimad na. Nalukoy na tiriknak manong. Kaya nakaragragsakak, itiday nga rabiik, bayat ng minunom, kaya mangman kami. At doon kitibahan ng income nagsasalitaan, kat kaaduan naman unay may parehas kami. Talagang padpada kaming devoted 80 profesyon wano trabaho nga takada kami. Saan nga rin nga na't data, ti panag-date mi, manong nemi, aging ka nga inyam amunan nga mismo ti inana. Ma'am, mabainak kumaunay nga makisangoken ka at kinanumumi nga aginan kita handa ka wawagat ni ma'am. Awagan naglatin tinagan ko nga Aida. Kaya anya man ti kahit yung pangawag ko king ka. Kada kayo. Tita. Uno mami. Numay karkariyak. Laki di kagbaling nga katugang nga. Iha. Maami kas awag kanyak. Ti anak ko nga ni Arman. Siguro ito nag-asawa kayo so mabalinak to nga awagan ti mami. Kaya nagbalinak to ba't nga na siya nga katugangam, nagbalinak to nga na siya nga ina. Mailiwak ka madan ti babae nga anak. Iso nga kas kasano lang, baka nadungdung mo akto keng kangam ti bukod kong anak ni Arman.
No kasano ti pa nakaalukoy ko manunemi kini Arman kastamet ti pa nakaalukoy ko kini Mami ti inana ni Mami Sheila manunemi. Ta Sheila karot nakan na. Magustuhak ti bakit? Naisem, napakumbaba, naumbi. Kinapudno na dito ti iliwag kini Mama. Ni Mama, no, sarita kami, puro ibagbaga na sermonan na, bagbagan na, kadigitay, maumalapulos pa naglambing na. Iso datot magustuhak manunemi kini Mami Sheila. Kaya nga the date me, manunemi kini Arman, ibagak kang ng itugot na ni Mami na. Kaya sumurot mo ta. Hanggang mahamot nga makaisturbo iso na, gabat ha. Kasla naragsak ti saritaan no, adda ni Mami na. Aging ka saan ko napupuutan manunemi naaklon ko ti panagayat. When naaklon ko ti panagayat ni Arman. Kaya manipod man idiin manunemi inkarikan ko na. Tulungan kaya ti panagbasan. No, Aida no. Ano? Amang ano pagkarupam nga nakigilfriend lang kang kata. Sikat makatulong kanya. Iti kahit kong agunutin na panagbaling ko ang doktor. No, sa mo panunutin na Arman, please. Voluntaryo rik na tumulong kang ka. Tapno saan ka marigatan, ken saan marigatan ni Mami. Amang ano, saan manugot ni Mami? Apa ka saan manugot? Agyamang gidi Baon na siya tibang tawag kini Mami. Abi kami di mo yung tugot. Medyo ado ka nawin, na yung tirik nanay. Agor ka, tatawagag iso na. Mami? Pasensya ka niya. Diyak nakasurot kini Arman. Yung makuri ka. Apa nga Mami matandawag mo kanya. Manipod hindi naklon ko ti panagayat ni Arman. Mami matandawag ko keng kakit. Kadi, nada-propose ko kini Arman. Pagkit ka na kung tanyuman. Ano na ita? Tulunga kisuna ti panagbasa na. Tamno saan kayo marigatan. Doon niya pakarigatan nyo, nangina, ang matrikula, kita dumapay ka sa pulan na nagruna ka ni. Arig na graduatingan. Siyak ka makamo. No. Ano? Nagkababain iha. Ang mga no. No niya. Kagura kayo, hindi awatan ti jayak na tulong. Awanin ti sabsabali. At di kay saan ka di nga sure nga nakamtag katuluyan kini Arman. Si kangatan ti kasasayaatan. Nga babae ni tulubong iha. Sa mo pa yung ibain nga agmaling nga boyfriend mo ti inaudingam si ka. Tamamanulaon nga mapasamak nga na diya babae inauna. Mami, panahon siguro tapno sangwak batan ti pagayitan ti pusok. Baka maladaw at ti amin. So nga, kasi awatan nyo ko mati jayak. Okay. Kahit nung di na kayat, siya akti pagdadamta, siya akti bang talikang kwa na. Ha? Kahit every centavo nga itid mo iha, namnamaim. Nakalista. Apay, listayo. Siya naman ti taong nadalus ti record na kita sa wen, ilista. Ha? Bahala kayo. Basta, no, manot masapul na, itid ko ka na kayo, da kayo matiwang talikang kwa na. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi kat itira minsan nga medak sinarungkaran da papaki ni Mama iti balay kat siyempre sinaludsod. Kumusta kayo kini Arman niya? Ma, napasamakin kas iti kalikagod niyo. Ada nilasyon mi. Kat plan mo yung payan di pa nagkalay sa amin.
Very good. Indun bigat nga ron. Nga na, 40 kan ton. Siguro, 41, 42 to. Ito nagkasar kami. Na, apa nga baybayagan nyo pa lang? Basa pa lang, tigin na doktor isuna. O rin arig na graduating. Ma, kasta. Dahil tati may isang na kurso na lakang ko na. Devoted ito na trabaho ko na. Di profession na. Di kayat na. Kalikagom na. Hanggang kas kanina doon mga lalaki nga. No, anda ka na ko na. Mapneg na. Darat may isang na nagayatakin ni Arman. Gabot na pintas. Di profession na. May isang doktor. Kat devoted ito na ito dahil nga profession na. Sala ka basta ang doktor. Nga danunan na kiti pasyente. Gabot na para kang guana. So ano ti doktor nga kayat na nga. So dumanon ka na kiti pasyente. Aging gama nun naming isang napupuutan agraduaren ni Arman. Basta ko na ti panagin narakop mi manun nami idakablawak so. Nangro na lang aruten manun nami idirumuaren ti resulta ti panagtek na ti board may isang nga nananay manun nami nga doktor. Sweetheart, siyak ti makamot amin magastos. Mangangay ti tinasagsangin na party. Hindi pa nagbalin mo nga doktor. Oo. Ay na. Iso pa nga paggastusan. No, hindi nakparitan. Okay? Sige. Sikat di ba mo? No pakaragsakan, ragsak kumatin. Kinagyaman ang unay kayong kaida, sweetheart. Kasi kang kanahin nga magbaga ni mama, ni mami, nga awan nga tanti ka sa siya at nga taon saan nga sika. Nagarbo nga ron, dedi nga paalam anong naming nakadututibay. Idirugyanan man anong naming asawa kunak ko ba. Tahang pa nag-asawa, tinagtrabaho. Tado ti mga alaking kuha ng ospital, nga tumanong naming ti grado na. Itigya pa nagkairuar na ti board. Imbaga naman tayo manong naming isot makamong ang gastos para ti kasar. Ngayon kayat ko, sweetheart. Simple lang. Di may oper ko king kakasar. Ano kahit mo asawan nga simple? No kayat mo. Tinasken ka ag-asawa ta. Sa tanto baliwan ti ag-asawa uli. Agkasar. Tinapatig ka na pirmahan ta nga marriage contract, di ba? Di mo kayat, no? Civil wedding, pailang. Sure. Hanak agpilpili o na hanak agsabsabol iti grande nga kasar. Tinasken sweetheart. Kita. Hatan pa kita nga talaga nga kasawatan. When? Si bakasik ka. Yan tangit nalawat ti balay mo. Kinawan tikat kaduam. Siyak ti sangpit mo ti balay yo. Inuti ko mga rod, sa mo kayat. Ay, sakto man lang magibaga serbi na takil ti balay ko. Kan kaduak ni mami. Yes! Dapat lang ata ni mami. Taorin no, ibagam nga hanta kadwa ni mami. Masyak di mga ibagang kadwata ni mami. Agyaman ang sweetheart. Talagang gusto ni mami. Naka-imimbag ka. Simple nga rod, ti kasarmi manong nemi, hindi makasaritak ni mama. Hindi pinagpaalam ni panakarawar ni Armana kas doktor. Nakaing grande. Dato ka kasaryo. Sa huwes, adan to sa bali. Tapno may prepare na imbag. Tati kahit ni Arman, kwarta na mismo magastos. Ngayon, gabot na bit pa yung nagtrabaho. Akong pa urnong na. So, nakastoy pa lang. Tiyanas kan kita makasaong agasawa kami. Tapno maikamat mi nga madahan kami tatapo ko kaniya. Okay? Nung nagtulagan yung aron. Alangamat na si kamarin namin nagpaisod na gastos. Dado ngamin ti kwartam ka. Agure ka, being agasawan to. Si kanto nga tat pangidadan ni Arman, ti sweldo na.
Hindi at kami pa nagsalitaan. Dapat lang kapatid sikat babae, sikat kahera. Kabalayo ka din abalayan. Unma, kakayat mingat da isuna, naragraksak kami. O sige, inreto kang kanyarman. Sabi ko, saan nagto pagpabasulin, anak? Baka no, dando kat rumso nga problema, kat siya to pabasulin. Ma, awan ti rumsa nga problema. Ipanignig ko kada kay deta. Nakasaysaya at ni mami. Siya lang agbalin nga katugangan. Agbalinak mat nga siya at nga manugang kenkuana. Manong nemi kasta nga ron tinapasamak. Iri mismo nga silid ko, nga nagbalinan nga silid mi kaniya Arman. Dito'y tinaghanimunan mi. Dito'y ko manong naming impaay ti kinabirgin ko. Kat sana kang babawi manong. Kabataos to, ama itayok-tayok na asawa. Kamotyanan na, sweetheart. Adamat langin amok nga istorya no ka. Kada gini padag nga mabay no may panggap iti sex. Sabi ko mata, may paikot at yaman na pakaragsakam. Yan. Kain kang runante amin, sabi ko mata, iti mabit, agkaanak ta. Sabi ko nga, tawan to dumtumteng ang problema. Manong naming kapatakabalay mi ni Mami Sheila, oresan ko kumakayat, ngam isua talaga itinagboluntaryo. Saan nga mabalin nga paritan na kaya? Masapol nga, agtrabaho at siyak ti makamo, iti aming nga trabaho dito balay. Agdalus, iti uneg, ken mga sikaso ti hardin, ti aglaba, mangisagahan ti aming nga kasapulan yung agtrabaho, ken agluto. Sikabalan ko na, iti maramanam ti luto, ket nakaimas ko na. Iso nga agtultuloy, iti lutok nga naimas, agtultuloy kadigiti nasustansya nga maisagana, tapos ni kastagat, nasalunat kayo nga gasawa. Nangruna, iti anak ko nga doktor. Pasapol nga ti doktor ket nasalunat, tapos ni kastagat isungar ti modelo kadigiti pasyente. Awanin ti sa pulek pa manong nami iti trabaho niya mami. Kinapudno na manong nami. Diyak pinapadasan dito kini mama. Nagsapa akmat nga nagidempenden. Ni mama, uno ni Mami Sheila, manong nami, ultimong masapsapul ko mapanagdikos, manong nami, yan, iawat na. Mami, may spoiled kami ngagpadpadan kini Armand, kasi nga raramidin nyo, kada kami, no problem, maging kakaya kika. Iti agsuldon manong nami ni Armand, kariti umuna nga bulan, di pa den namin kasagasawa. Pinter na kanyak manong nami. Sweetheart, orasan ko nga siyak, sino ko kasi katasawa. Okay. Mabalingkat nga ron nga, agapot ito'y, nagiti may budget nga para tinaldaw sa pulan tayo. Of course, siya ti lalaki. Kada gini masapsapulan, mabalin mo nga idulin na tayo just in case of emergency. O baka no, madantantot kahit tanto nga project. Ang mga no, kahit tantot yung mga patagdar ti bukod ta nga hospital. Nga sigantot mang design. Di ba? Kahit matmadaan ti bukod ng hospital. Yeah, pagod nga saan? O, sige. Nayunak pa nga ti ornong ko. Nayunak pa nga ti kwartag. Kaya ito sweldo, masapol nga. Isut pangalak ka rin iti may budget para itinal daw. Kinasaritak nga rin manong nemi ti kadugangak. Mami? Yes, iya. Hagan anos ka, ha? No, kahit ko kumanga may singasing nga niya.
nga mangalat tayo ti katulong. Ngayon, pas nga sikat agtrabaho, sikat agbaon. Kastulatan. Tsaklatan. Kanta nga sweldo nyo tumatlang ti katulong. Di ba lang siya ti sweldo nyo? Okay, mami. Sus ko na, kay amo kasang kay tumalumanugod ng mga natin ti katulong talaga. Kay nakwentak no manot masapsapol ti inaldaw, dagiti may grocerya, no manot dagiti bills ti kuryente, danom. Itad ko kada kayo, mami. Kada kayo basitan ti mapanaggrocerya, no tiyembot pa nagbabayadan ti bills, mapangkayagbayad, so amin na ti mama. Dito man ti kwarta. Ityan na i-grocerya yo, ken da dumapay ng paggastusan, ken adamatan linawas nga may kada kayong allowance. Siyempre, kasapulat yung mat, nadagatangin nyo, iso ditoy. Nakasula pa nakasweldo, kasta. No, kayo yung asweldo at awag yun. Ito na ita. No, pesang kumamabali nga asweldoan na kayo. Ngayon ko na yung, hindi yung mat kayo mga alat katulong nga masweldoan. Di pala siyak ko na yung mat, di, dakit bang tadak. Nagapon na ito nga kwarta. Nagabuhan niyak. Ngayon ti anak ko, ti sweldo na. Yeah. Iso ba ti tulag mi? Di awan ti maornong ti anak ko. Saan ka nga nasesyaan? Naggudwa kay matlain? Tadya gudwa, ti kwarta ti anak ko. Kahit maornong. Bayan nyo mama, kastan ti pagsalitaan mi kini ni Arman. Iso kami din singasing dadya sweldo, ornong adaming plano mi nga may pasdag iti bukod nga tayo nga hospital. Yung nasaset ba't lang pagbingayan nyo? Tadatroping. Dagasawa, masapol at tinulong. Saan lang nga di lalaki? Sige mama. Kahit mapasama kita. Iso nga dadya kagudwat sweldo ni Arman. Ngayon na ka. Itad mo kanya. Tasyak ti mangorno. Sang ka di nga naskin nga dakam to kini Arman ti agsao. Noan niya ti ibaga tiyanak ko. Noan niya ti mapasamat. Awan to sa bali nga pagdesisyonan na no saan nga siya. Gamot na siya ti inana. Idemdeman nyo ka di nga kasa't papasamak mamawon no. Sabi ko magdemanak pa lang. Naglagay pa nga kwarta ti anak ko dayta. Siyak ti inana. Siyak ti nang yanak kang kuana. Siyak ti nang taripato nang padakkel kang kuana. Agpeso nga na itulong mo, aging nga nagturpos ka nagbaling nga doktor. Ngam ado nga amang tinagastos ko iti anak ko. Apay nga sila nagbaliw matin ti tinor ti pa nagsasarita yung mama. Ano nga nagbaliw? Ibagbagal na tipod no. Nasaan ka di ka rumang deta? Ala, patpatata nga babae. No siya ka kumadat side ko. Kahit anak mo, di ba magsasaritaan? Nasaan ka di ka rumang launay? Nga sika nga anak, kahit rumbeng nga subadam ti intulong keng ka ti inam, uno, nagadnak keng ka? Nga siya kakakaiso ng single mom, nga nangiyap, nangitangguyod, nangiyarado di bagik, tapno lang mapagbaligig ti anak ko. Sige mama. Tapno awanin ti adu pa yung asaw. Kaya makaado kay samit ten. Sige, pagsarita min to kini Arman dato. Hanang naskan pa ya pagsaritaan nyo. Basta itad mo kanya, kagudwa. Sweldo na. Tasat nagitulin. Kahit mo saan nga umanay, sweldo na para iti inaldo ka sa pulan tayo. Kahit agapumat kang kati gudwa na, tapos nila ka sa tagat umanay.
Kaya hindi mo lang lipatan di allowance ko. Ituloy mo na dyan. Tapos serbi na nga, kasi trabaho dito. Kunak man na, no. Noon niya. Awan, mama. Sige, ma. Sige nga rod. Iitad ko nga rod si kagudwa. Di sweldo nga itid kanyak danak yun. Kaya di may grocery, no saan gumanay, agaw pumat iti kwartak. Tapos no, igas takit awanin na rin. Okay, mama, nalawagan di amin. Manong na yung minakigtuta kasla sa anak ang mamati. Itaman pa lang. Nagsabali matin ti ugali ato ang bakit. No idikit, nadungo, nalailo, nakupakumbaba. Itamat ang tamaysan nga nga doktor ti inan as anak na. Ni, makikabkab balay da pa dito. Kasla supay na turuturay ngam siya. Yung baga karo dito kini Arman manong name ket makaungan. Abi nga tinungpal mo. Abi nga tinak inuray sakbay nga inted mo keng kuhan ka kudot at sweldo inted ko keng ka. Sweetheart, husto mo kid isuna. Unang pagsalitaan ta kumapay lang mo na. Tiyak ko nga roten. Uli sa anang nasken pa yung pagsalitaan ta. Husto mo isuna. Lukas ta. Saan mo wala kagura ni mami? At nakadirumpin ka pang guraking ko, anak? Haumat ka di. Kadagyaman anak, ay na, sweetheart. Nagbaling ka man nakawat. Iso na lang ti makasdaawak at nagsabalin ti ugali ni mami mi. Kasla, rimwarin ti pudno. Pudnuhan niya. Saan sabi nga, nakasaysayat iso na kanyang hindi. Ngamitan tag-asawatan, idan daw ay sa doktor ka nagsusweldo ka. Islam. Ala, lipatin mo neta. Siguro, sahala na siya at weather na. Ngayon talaga nga nagbalbaliwen manong nemi. Awanin tinasya at panakisarita na kaniyak. Ang kanayon kami nagsinsinungbat. Gaganga manong nemi, nga isumatin tinang ibaga, nga marigatan ng trabaho na kitrumbeng unang at nakatulong. Mami, kunak man lang no, da kaya tinagsinsingasing idi nga saan nga nasking nga rumangalit katulong kasi kailan. Ay, mabanugak man! Iti siguro akit alam naman nga kayak, gamdya akong kaya. Ay, kaya sa pulak mati pa nag-relax. Doktorin ti anak ko. Apay nga patagtagabo ako nga pa lang. Sige di, mga halat iti katulong. Angem, saan nga agapo iti sweldo ti anak ko? Ti pang sweldo kong kuwana. No, dikit agapo ken ka. Nalawag. Basta di kagudwa ti sweldo di anak ko, idad mo kanyak, tasyak ti mga horno. Sige. Sige, mama. Manong nemi ididamo ket maan anusak pailaeng. Nagsipod ta, kabaylak mo't pailang ti agibtor. Ti mang palabas, nuan yaman terramiden na. Nga madandig iti kung daway nga sobra manong nemi ket agapa kami. Apay. Natagsit kagabot a balay mo dito? Di ba kami kini Arman? Tapumanaw kami nga gina. Kabay lang mo matangkat tiya mga saka kada din sa dami nga balay. Nung mabaling ko mama, ket awanti, mapasama ka kasta. Tada ito ibagbagang mama, ket alam mo lang ibagbagang aksina kami nga agasawa. Saan ka din agasawa, kahit mo mapasama? Pag sitir mo kit din, nagiti intultulo mo king kuana. Nga ibagbagam nga saan ko mga nagbaling nga doktor na sa mong tinulungan. Oy, tapno ibagag ken kaida. Malagip mo, inimbagag ken ka. No ultimo nga sentabo nga itad mo, kanyak, taidad ko tira ko kit nakasurat. Adad to, listaan. Deta. Mano deta.
Ibaga, numano, kahit nakasagana ko nga mga subligan ka, tapno di mo kahit pagdakdakit nga dautang nga ng paganagam ti anak ko, ken ka, kada kami. Apay matan nga nagbalin nga kastoy ta, mami. Sigamad lang. Aring na, papapanawon na kami dito nga balay. Hangke nga papapanawon. Kasi kaya tasawan, di ka di magbagam. Sa pagdakit mo, di ka ando na itultulong mo. Saan ko pagdakdakit? Ano nga ron? Di pa nang ibagam? Nga kaguram nga kagudo di itad mo kanya? Isa mo ibaga nga sikat asawa na katulong una nga mapangking ka amin di kiti kwarta nga that is well do na. Isak na kay nanan. Hapay dakdakkel nga amang tinitulong ko ti anak ko si ka. Kahit numanot na itulong mo ibagam. Bayadak. Baligtadan manong nemi di kiti pasama. No idi dayawat ti kinapakumbaba, kinalailo, kinadungo, ti katugangak manong baliktad. Nagbalin lagay mga plastik, banagin ko na, maarte. Kahit na lang matulungan ti anak na. Siyempre manong, saan nga may libak amin daytoy? Kini Arman. Ngayon iti nga latest ka panagapami manong nemi nakigtutak iti nagpig sa ti busis na Arman. Mami! Arman. Mami, makitiman! Aglablabas kayo na! Arman, no. Hanga ka sa panakisaritam gini mami. Aglablabas. Diyak kahit kasta inaramid na kayo. Agor ka, saan mo kumangungtan ni Suna? Anya ka saan? No saan ko ungtan? No saan ko dinggaran ti kasta ugali na? Kang kanayunin na. Kakaasi ka agib-ibtor. Si kapag nga nakapatpatag kanyak? Nga si kang nakil nga nakatulong kanyak? Si kapag kastana? Mami! Sopo. Diyos ko, sana ka maroon na rumang makangkangig ti kasta nga sao. Apay. Dr. Arman. Apay kasta pa nagsasaw iti asawak. Ada ngamin timpulong na kang ka. Ang mga mat no, sinubsobraan na. Mami, saan ko nga tamat na sinubraan? Kanya kami tipulpulong mo ti asawam. Apay bagbagam, nga takdakil nga amang tinitulong mo kayang kuha ng mitisyak, hanggang pagdakdakin na. Dapat pagdakdakin, magsardekan, mami. Magsardekan, mami! Anak, nung siyak man tinakabaso lakit pakawanin na. Naglagay pa. Pwede awam pa yung asawam, saan nga napasamak ti kastoy nga, bugkawan na, di kapigpig sa. Na naturturay ka pa yung siyak. Ala, naturturay ka na, tamay sa akin nga doktor, saan mo nga masabot ti inaakas kanya, gabuta adan pagsapulam, kat siyak, kapababaon na, arig na alilak, uri ada katulong dito, siyak tupit adad na nga alilain ti asawa nga baunan. Mami, saan nga pudno na ita? Hala, saan nga pudno nagbaling ka na siya at kanyak no, dati anak ko. Ngam no awan ni Sona. Gabuta, narwamak kami nga agtab-trabaho kita. Ada damat nga siya titratay mga katulong, ng tipudno nga katulong. Saan nga pudno na ita, mami? Mami, saan nga padagsen ti asawa? Muki una yun, mami. Ala. Alawan. No siya kundi nagbaling nga takis nga inami ko, maramit ko. Taan nga rod, bak nang tinasawam. Adok kwarta na, nga mabali nang ipagpanakil. Saan ko ipagpanakil, kwartak, mami. Da kayong tinagbalbaliw. Nakasaysayat kayo iti kanya. Ngamitakid din. No, apimat nga nagbigla kaya nagbalbaliw. Gapo iti mading ogalim. Awan ti mading ogalik, mami. Api nga di mo anugutin. Nga tartratarin na kakasla katulong iti na ito kabalay. Sanga po doon na Arman. Mami, saan kayo nagtimot pa? Ulitek. Ammo kayo. Alawan. Siya kung tinagbaling nga dakes ngayon, ha?
Ket dito asawam, isut kasasantan, kasasantitaan nga asawa. Awang ka rin di may bagayo, nagsubli akong tisilid ko. Jakton kayat pa nga mo ulit kas nga pasamak mami. Kas lamulay bagbaga anak. Oo. Inakon umungan di kita rawatak at pumanaw ako dito. Awan di bagbaga kasta mami. Tadyak kayat nga maisina kayo kaniya. Diyak kayat mami. Nga saan na ka makapagsubad kada kita dunga sakripisyo kanya. Nga nagbaling ka ka single mom para kanya. So nga dito'y mo. Basta ikatam ti mading nga ugali mami. Alawen, ano siya ti adamad mading nga ugali nakit sa awan ti mading nga ugali ti asawam. Mami gusto nan. Sige. Subli kayo ti sila dyan. Ulitin. Santon nga ulit pa nga apain nyo ti asawam. Datamat kedim nemi ti pagyap niya manak tasyak ti kanunungan ti asawa. Imbes nga ti inana. Dadya inulit-ulit na nga nangig ko nga mami amu kay unayin. Dikat kahit nga sawen. Nga talaga nga amu ni Arman manong. Nga dakes ti ugali ti inana. Nagpamarang na idi nga na siya. Ayat na lang nga da kami tagasawa kini Arman. Ayat na lang matulungak ni Arman tapno maituloy na ket agbaling nga nanay nga doktor. Nalawagan kanya ti amin mano. Itan ta may isang nga doktor ti anak na napanakkelet kasi na din akong masapon. Nung mga tatahan na kanunungan ni Arman ket delikado. Yung pagyaman niya manak manong tasyak ti kanunungan ni Arman. Ni magbalawa kon manong 44 years old kon. Ni napintas mo't manong nemi ti panagkakanaig mi kini Arman ti kang kanayin ko mga agsabat. Kaya, tsak ba't lang yung madaan ti anak? Api nga ta. Agi ba pusak ka di? Nasaan nga madaan ti anak? Manong nemi kumustahan nakmet no ka ni mama. Kaya bagbagak matipon no. Damo man lang kat nagbaling nga na siya at nga katugangan, ti katugang. Plastic panagin ko na di damong ipagpakita na mama. Di kahit nga sa huwen no kasta nga makibiyang ni Arman. Ngay baga na nga amu ka unay mami ko na. Di talaga nga madit ugali ti inan. Sungarot na. Kalakit pag yung manam iha, ta kanunungan na kati asawa, mapo na di launay ti sitwasyon, no? Isuda nga agina, ti mga papakeng ka, ay, nako. Baka siyak ti pabasulam, gamot ti siyak ti nangireto king kakinarman. Awan ti basol yung mga, gamot na nagbalingan siya at nerman kanya. Ti laing katugangak ti bali, ti kontrabida. Ala, sapay ko man, tagbalbali tumitlaing nabalayan. Sapay kumatagbalbali tumitlaing ni abalayan kunana. Kaya ti may sangal daw manong na yung nagpakada ti asawa. At tandarang ka conference, yeah, sweetheart. Kasi ka, gamot na Sabado, awan trabaho. Baka kahit mo tagpasyar, hangka makuyog, tagpasyar ka ni mama, ni mami. Nabayagan nga ka magkayem manipo di. Nagsabarin to ugali na. Ay, yung lata. Nagbaling ka kumalata nga na share kang kuha na sweetheart. Naman pa'y badit ugali ni mami. Talaga ka di nga madut ugali ni mami? Nga din pakita na kanya hindi santa pa asawa ket arte na lang. Aanti amog hindi kat nagbalbaliwen. Maragsakan naglakor di. Tikahim ururayan na kat madan ti manugang kunak nga ron. Siyempre, hindi ko akit talagang na problema. Gabuta, siyempre, pespesek isuna tapos lang makapagraduara kiti na doktor.
Nga media muna nga dakan, kada kasagana ka mang tulong kanya, kasto ni sayat na keng ka, nga itatadoktor kan. Saan nga na siya kanya, kasta. Kinabudno na sweetheart, inlista na nga talaga, nagiti inintid ko keng kuha na, intid na keng ka. Pagtaksid na no ko ipakita, listahan na. O, deta, kuda na, bayadak. Yung saan ko magpapabayadan. Pasensya ka taga kuha na. Okay? Di duwa ka itang kadwa ka ni mami. Ano? As kam laasukin po sa man naman damdama. Liklikam lang na ano, nakadyain, panawa mo. Sige. Ngayon nagrigat kami, bukod ko nga balay. Siyak na papain, ti katuganga. Kaslamadi. Si marunumat nga rin marunong naming ni mami. Ngam kalpasan laing ti may isang oras nagsubli. Anta kadwa na. May isang nalapsat nga babae. At siyempre, yung oray ko ngayam amuna. Kat sang ili no sang ili man deta. Ngam labsa-labsan daklat naman no. Ni ani ah. Ay, inday! Ay, ma'am, nakaluto kan. Isagsaganak ni si Daen, ma'am. Ibaga kang nga tiluto, ma. Gamot at sang ilik. Imasem. Ay, uwan, ma'am. Nangin ko yung bagana. Ni, dasang ili na. Inyam, imbagana kini inday nga dasang ili. Siyak nga ron, nga katugangan na. Din imbaga, nga siyak takim balay dito nga balay. Din imbaga kanyak, hanga krustikol kanyak. Ano kinasaw na ito? Ngim immasidagdamano. Hi. Aida. Nakasaysayat para kisarita na. Ngim nakabutbutin mo kasi para kisarita naman. Iyam amukeng ka ni Greta. Ni Greta ket iso ita ti agdama nga kayan ayat ni Arman. Ano ta kunayo? Nagbaling ka ka di nga tulan? Kayan ayat ket amo yung asawa nak ti anak yo. Uwen, asawa na ka. Nga mapay. No adan asawa ti may nga lalaki, awang ka din di karbangan na nga agbabae. Ay masan na i-consider nga ni Greta ket babae na. Tapno ibaga kang ka. Dati da din nga nagkarelasyon. Medyo nag-cool off da lang. Ngamita, okay naman yan. Di ngamin, iha. Kasta nga peso, mami. Nukit kita tilanga ni Aida, ay ni ate Aida, ken tilangak, dayo, nga ubingak, ken napimpintasak ni Mitiso. Di ngamin, mami, dapat lang gusto deta. Masapol nga anugutin ni Aida. Gapot abakitin dito, 44 na. Saan nang na maipayan pa, ti anak. Ti anak ko, dinak maipayan ti apo ko. Ngayon no si ka, ori mo sa nga dose ng apo ko, ti mo kanyak sang gani. Kas makita, mami, nababat patong ko, alis to akla makaala. Sana kas kanina dumantang, ori anyat araramidem, pulos. Manong name, ikas-kastoy dakdig iti yung akontrabita ti uneg ti pagtainga. Oh my God, sobra kayon, kunak tinakam ko. Anya talaga tikit mo papasamak, mami? Ha? Ito ko lang ibaga kang kanagitay saan nga ibagbaga ni Arman. Amom, nagsasalita kay kina Arman, akit siyempre na siya at kang ka, at asawa na ka. Ngayon kinabudno na, agsinsinarak na kini Greta, ket baka madamdamalay, at danton na bumsog ton ti tiyan ni Greta, gapot na kaya't matandya anak ko ti maadan ti anak, nga saan mo nga maipaay. Ano ti kit yung asawan ko dita? Pag sinaan da kami nga kasawa, no intelihente ka nga tao, kano talaga yung patpatig mo ni Arman? Waya-wayaam. Tapno na wayada ki ni Greta. Nga ni Greta ket isut makaipaay iti anak nga di mo maipaay. Tanya nga rod, ket bakit kan?
Dandani ka agbenepusen. So nga, na, ito talagang ipatpatig mo ni Arman agad. Go ahead. No pakaragsakan mo, kat pakaragsakak mo, tin ko naman. So nga, iso nga niya. Makisinakin ko na. Dapat lang. Masikat mga ramit ti pamuspusan tapno agsina kayo. Tapno maadanda ti gundawi kay ni Greta. Ni Greta, nga idi, kat kayan ayat ni Arman. Nga cool off da lang. Ngam kadagitoyan nga may saka doktor ni Arman. Nagkita da ni Greta, kat masapol ni Arman ti anak. Iso nga nakasagana mat ni Greta nga magtitineta nga anak. Iso nga rumbeng nga laing nga isudag, dan na agasawa. Kat sika, makisina kan kang kuana. Manong nemi, abag iso nga saan kun nga matupailan ti pungtut ko. Edi na bigla manong nemi nga nalukatan ti ridaw sa bigla nga nalalpaag nga nairikat. Nakiktot kam amin manong ni Arman. Oh, Arman iho! Nalawagan ang ko na kay amin, mami. Nalawagan ang ko amin timbagayo. Sumubra kayo. Gabutas hanga kayat ni Aida ti tumangsid ka na kayo nga lumaban at da kay paya mismo ti pagtaingan na kat kasat aramidan nyo kayong kuana. Ibagbagak lang ti no. Hanggang di nga kasta tinagtulakan ta. Itatasaan na ka nga may kaan dito nga babae iti anak. At damat ni Greta. Ni Greta nga makabagsinumblianan. Nagsinumblianan kayo kinakasaganan nga pututam. Ni Greta nga mangipahit adad ng arapap mo. Gaputa adda kabagyan ng adaan ti hospital. Nga adad nga isuntot ni mangisirek kang kuana. Mangisarek kang ka iti hospital nga ako kati kabagyan na tapno agbaling kanto nga direktor ti hospital. Manong nemi sinirek ni Arman ti siled ti katugangan. Ken idiramuhan. Adan na isupot iti nangisit trasbag manong nemi. Nga lupot siguro ti inana. Sana ginutad manong nemi ti takyag ti inana. Umarkan! Arman, dito hindi kita arwatem. Kahit pumanaw ka nito natin nga balay. Saan kang tanong kaya makita pa? Oras ka nga babae. Nagturad ka? Nagkarampingat ka? Si kahit mga idol-del-del, tibagim kanyak, di ka lang rot pagkadanon. Nalarumor ka doon! Takayin tagasawa. Ngunagyan! Gabotas ang ngagkuti manong naimi di kiti dua saan kon nga maanawa pa ni Arman. Dua nga takyag na sagay sa nga takyag di kiti dua nga babae inulod-ulod na ito. Sana pa ilapit nagsawsawan ida di addadan ti labas ti gate. Anawag kumati asawak manong naimi di kasi diya nga raramidan na itipadak nga babae ngem sana kung nga nakapagkuti. Rumbeng lahing tikas kadakwada. Dagiti ayop. Kunam lano sa sinoda. Ikas jedak iti bukod ko nga pagtaingan. Jakla pagarupen nga kastagayam ti kanadakas ti katugangak. Plastik timpakpakita na kanyak. Ngimitarimwarin tos to nga burik na. Nangig ko pa'y manong nemi timbaga ti asawak ako na. Ako na manong. Dito tiga po na no apeng insinsin na kayo ni Papa. Naputagis to ugali yo. Kaya, insi nagahayam, ti ama ni Arman, ti asawa na, ti mama na, kapag ti matingang ugali. Nakakatugangan at gayam manong nemi, ti nakauy-uyong nakadaldelikado. Ti pagyamanak manong nemi, kat talagang siyak ti kanunungan ti asawak, kaya di sumrek di balay, inarakop ko. Arman, sweetheart. Saan ko mga romantikas dyan, inaramid mo, kanagiti dua. Rumbeng na launay. Aping sakit mo pa langid, ha? Tsak kami naruang nga makakita, tikas dyan eksena. Nga ulod-ulod tumida. Rumbeng launay. Ngimsan latang nga maikat, nga isukit inam.
Awan, tiyak kayat tagbalin kasi nga ina. Nagan-ano sa ito inanana. Tadinakmat ini kan tulong kan panang parabay ti ama. Nairamrama na kiti basol ti ina. Nala mapili la kumati agbalin nga ina, at dayo nga pilyak nga agbalin nga ina ni mami. Ano nagan-ano saklang? Ta makatulong met kanya, iti ambisyon ko. Naging kangatimteng kay di biyak ko. Awan ti sabali nga pagbigbigak ti utang nga nang baga na kami iti panagbaliki, iti trabaho na sa nga sikasudan. Wala nga dakdakil ti utang mo nga nang baga na kami ini mamim. Wan. Ngim ti kasi nga ugali na. Saan ko kanunungan? Nababayagin nga binagbagak isuna. Nabayagin nga di agasawa ta binagbagak manan. Diyo ko maurayan mami nga siyak tibang patalaw kin matlangsid kada kayo ko na. Agasim ta. Isang patan na ko nito agbalin nga kasukat mo, iti mismo nga balay mo. Sumasdawak na ron no api nga kasjay. Pasensya kan, iti inak. Ala, gabutawanin ni Sona. Awang nga tamat ti problema si Lord. Tamok nga nagbalin nga takila problema ti inak. Mani po di tinruar na antipod nung ugali na. Start. Umisam kan. Sangga nga sangit. Tasanak matalang pungtot. Wala nga sa pulam tumitlang ni maming mo. Tuntunam tumitlang isuna. Pasuble misuna. No pasuble. Katkas-kas di nga ugali na. Agbali na nga problema. Ngayon nagbalbaliw kas pagadigan, nagbalbaliw kas pagadigan. Apigid din nga saan. Ngayon no talaga hangag balbaliw. Napatigban kanya. Nga mawad sa balik kapit nga na sanga siya. Muna nga, gusto siya baga na saan ka nga madanti anak nga kapukan niya. Agkararak na kinapad Diyos. Sampai na nataw ti amin. Sabi ko matauri may salain, iti parabor na kadatang anak. Uray may sa kumalaeng kat data tinapasamak manong. Gusto ko nitiragsak ko manong name, iti sanak matan nga madatngan. Iti nagpa-check up ako manong name, kat na positive. Harman, agbaling kanton nga ama, agbaling nagtumutin nga ina. Iso nga tinapasamak manong name, kat kasta o nitiragsak mi asawa, iti pas nga ikon, ti prinsesa, iti biyak mi. Ni princess manong name, kabuta princess ti managan mi. Aging ka kanagitoy manong name, kat awampay, iti damag, may panggap iti ina ni Arman. No man pa ibagbag ken kuha nga sapulan na. Ararami din naman, no kasta nga wayana kat sapsapulan na ti ina na. Uray ni Greta manong name, kat saan na nga masapulan. Baka nagkuyog na kitituwa, ngay mata yun. Kaya karkararak may asapay kumataadda, ti katuganga kat tinasyat akasasaad. Kat no makapagbalbalo lakid din, maamiris na nagidibidot na kat umay agpakawan, agkari, hapay kat nga saan. Awaten mi nga awaten, no lakid di, ta saan nga agbalin nga kontrabida iti biyag mi, nga agasawa ken ti anak mi. Dito nga ron ti pagkasaritak, manong ginagyaman naglaunay ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nag-insan ken ka ti Italiana. Kat sabi ko matadamat na ibatik nga andal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga nagbuya, more power to your program, manong. Tuwing nga ron nagyaman nga pagayam mo, napananan, aumutin. Pagayam mo, ito yung ng pagayam mo, ay da.